Philippi bung 2-na châng 12. Philippi bung 2-na châng 12. Zia Bible châng kipat ahi tukum i thupi ding thiladok ahi ti kha i hetmil lo ding uh ahi. Philippi bung 2 châng 12-na. Tukum 2023 ah i thupi ding uh bangcha in Pathian thu in holim khawm leng ti. Philippi bung 2 châng 12 hung sim ing ka. Ziaziakchun ka doi takte haw, thu la zot sek gual uh khan, tu'hin le keima ka um bep hilo in, ka umlo sung ah hin sêm nasa zaw diak in, lau leh kithing pum in hukdam la hinau chu sêm bukim tau in. Hukdam la hinau chu sêm bukim tau in, ti hi kum thupi ahi, tukum i thupi ding, tun zingkal i thupi ding le ahi. Thupuan bung 3-na châng 3-na le hung sim ing ka, Thupuan bung 3 châng 3-na. La thil mu dan leh het dante kha he zing in vop pha'n la, la lung hun hei ta'n, la kiven lo chun gucha gual in hung ing ka tin, bangtik hun ah ka hun phawn ding helo la hi. I Bible châng sim thâknateu chu hethiam thei dingin Pa'n i chan ding chiat un mal ei sawmpiak ta hen la. Hukdam la hinau sêm bukim tau in. Hukdam hina sêm bukim, hukdam la hinau sêm bukim tau in ti hi i thupi ding ahi. Tu zingkal ah i Bible châng simna leh i kum thupi ding ah i lâkdawna Philippi mite kiang ah sawlchâk Paul in lekha la thotna hi khoi tak mun ah pat a zik a dia aw i ti ahileh suangkul ah kipat a zik ahi. Lamdang ma ma ziang chu suangkul ah kipat in Philippi khua mite lekha thot a. Suangkul ah um pa chun Philippi khua kochuamte kiang ah chun, Kipâk un, ahiloleh Lalpa ah chun kipâk un, ti hi a thumal tampi tak mu dingin um a, vêl 16 vei lam hial mu dingin Philippi bu sung hi i sim ahileh mu dingin a um a. Va ngaitua leu chun mak ma ma zing ahi maw. Suangkul ah um pa chun suangkul ah umlote haw kiang ah chun, Kipâk un, kipâk zing un, Lalpa ah chun kipâk un, ti thu a thot thei ahi. Ei lawi ah suangkul ah um kihi hen lang, suangkul ah umlote lekha thot ding kihileh chu, i lungngai dan a hem, i haksat dan a hem, kipâkna ding lam him him geldok lo in ki um mai thei ahi. Hilele, sawlchâk Paul in lekha thotna chun kipâk un, ahiloleh Lalpa ah chun kipâk un ti lam pang hi vêl 16 vei lam hial a la zik ahi. A bung hi sim leu chin, bung bangzat a phem tileh bung li bep ahi. Bung kâl li sung bep ah chun vêl 16 vei lam a la zik ahi. Hukdam hina sêmdok kiti chu zia chu ahi, i ti nuam ahi. Khristian hinkhua dik tak, Khristian hinkhua dik tak, hukdam hina sêmdok hinkhua chu zia chu ahi ti kha tu zingkâl in geldok leng ka nuam ahi. Mihingte ngai chun haksatna tawpkhawk, kigawtna tawpkhawk suangkul sung ah um inle kipâk ding ah mite tilkho theina, Lalpa kipâk ding ti hethei gen thei ah um kiti chu Khristian hinkhua dik tak, hukdam hina sêmdok chu ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Paul in Philippi kochuamte mite haw hi a hechian ma ma ziang a, Pathian thu a hetchian u, Pathian thu a hetchian u, kipâkna a nei danteu haw, a lungawi danteu haw, Pathian thu hukdamna chan theina ding tiang ah a la zop danteu haw kha a muchian ah a hechian ma ma ziang a. Zia khan sunzawm zing ding, zia khan kipâk zing dingin a tilkho ahi. A zik hun ah hin Epaphroditus hi damlo in a um a, zia hun lai ah chun Philippi khua mite haw tawh Paul kikâl ah palai gual in Epaphroditus hi pang ahi. Zia na ah chun Epaphroditus le damlo ah a hung um ah chun, Paul chu la suangkul ah um ahi ziak ah chun Philippi khua mite kha a lungngai uh ahi. Himaleh sawlchâk Paul in, Kipâk un. Hukdam la hinau chu sêmdok un. Hukdamcha la hinau ah la het lai u, chanchinpha Pathian thu la het lai u, la kipâknau ah la sep gual khan sêmdok zing un. Zia gual hinkhua chu mang zing un a ti nopna, hukdam la hinau sêmdok un ti in a la tilkhau ahi ti i mu thei ahi. Pathian thu a het uh leh a zop uh chun kithangthipnate, lungngainate, kiengsiatnate, kidemtuanate a um puai ti sawlchâk Paul in a hechian ma ma zing a. Hile taksa gam ah chun ama chu suangkul ah um ta ahi ziak ah chun mihing ahi dau kha hung kilang in, kiengsiatnate, kithangsiatnate, kigensiatnate haw Paul kiang ah chun le amau sung ah kituaklona neukhat khat chu gen in a um ta. Zia chun Paul in a pon a. Zia tak ah i Bible châng simnau hi a hung zik ahi ti i mu thei uh ahi. Lau leh kithing kawm in a ti hi bang hem lau ding chu? Pathian zana nei kawm in, Khristian lote gual in um kha khang ka, keima hindan hi Pathian thu tawh kituak lo hi khan a ti lau kawm in, hukdam cha la hinau kha sêmdok un, ti in a la thuhil ahi. Zia chu tuni'n ei un le tukum 2023 ah hin hukdamna sêm bukim thupi mang i hinau in, i hinkhua mat danteu en thak hitiu. Lalpa lau kawm in, Lalpa doilo gual ngaituanate, Lalpa doilo gual kampaute, Lalpa doilo gual umchante thaw khang ka ti lau kawm in, hukdam cha i hinau, piangthak cha i hinau kha sêmdok kilatsak hitiu ti chu i kichial nuam a. Zia chu i doi ziak ua kum thupi i têl u le ahi ti ka taksang, lungnam um le ka sa. Hun nunung rapture nai ma ma ta ahi ziakin, hun nunung â ding ah zia gual khêl ah poimaw Khristiante â dingin a um theilo ahile i ti ngam ahi. Ahinla, ka ngaitua sek a, nang le ngaitua sek leu chun, tulai eihaw Pathian thu het hi diklo deu a ti aw ti ding bang le, ti châng bang le ka nei sek ahi. I gam Khristian dinmunte haw en leu chun, aw Khristian kitite haw in a Pathian thu het uh hi a diklo deu khat um a de aw ti dingin a um sek ahi maw. La ti ve. I Pathian thu het danteu hi bang a ti de aw, a diklo deu um ahi de aw ti vang vang dingin ngaituana ka nei sek ahi. Bang ziakin, eihaw thumat hi Pathian thu ahi na em? Ahiloleh kua hem khat i za deu, ahiloleh bawl thei deu, ahiloleh gen thei deu khat thugente haw chu mang mai i hi kha zaw em? I gam Khristian dinmun ah hin zia question lianpi tak mai, dotna, kidotna lianpi tak mai um thei in ka gen ahi. Midangte thu mai mai mang kha i hi kha tawl em ti kha kingaitua kham ting ahi. Paul in, hukdam la hinau chu sêm bukim tau in, ei ti ahi. A leh tulai ei Khristiante haw sepdaw hi bang hileh, ei hun i sepdaw guat uh hi bang ahem? Va kingaitua tiam u. Denomination lian tak tak ti ti ahilo, mi tam tak tak a tawmcha kochuam bing ziang ah le en tiam u. A sepdaw nuam, i sepdaw nuam uh chu bangte haw hi ta leh, pakhat dêkna, eima doidan, chiapi ham ham guat, sepdaw ham ham guat, sep bukim ham ham guat. I nop leh kochuam puitute haw le gense zing, demse zing, maw, gense zing. Ziate haw chu diklo ahi. Zia gual mite haw chun kochuam puitute haw kuangtawlna chung ah chun lungoina, kipâkna nei ngai ngailo ding ahiu ti tu zingkâl in hedok thak leng ka nuam ahi. Paul in, hukdam la hinau sêm bukim un, lau leh kithing kawm in hukdam la hinau sêm bukim un a ti lai a, eihaw sepdaw guat kha hukdam i hina lam pang kha hi na em? Ahiloleh pakhat dêkna, pakhat demsiatna, kochuam lawipate ziang le gensiat ziangna, demsiat ziangnate haw ahi khâk ahi chun, zia mite haw, zia gual mite haw chun, kochuam hotute haw, dem ngamte haw chun kochuamte haw kuangtawlna chun lungmuanna, kipâkna, thamuanna nei thei ngai ngailo ding ahi ti hetmil lo ding ahi. Bangti nei di? I dem dem ziang, i doilote, i ngailote haw ei puina chu kua he kipâk di? Um theilo thil ahi zia chu. Tuni'n kingaitua thak i ti. Simple tak in example khat gen leng, tuipi chung ah long in chuang dingin la um ta. Long pani chu, long pakhat chung in la keng lang khat la koi a, long dang pakhat chung in la keng lang khat koi ta lechin, long a chia ding dan chu buai pua'n tin, a buai ding chu nang la hi. Long chu a kitawl ding dan buai pua'n tin, a buai ding chu nang la hi. La kiphelsua diam ahiloleh tuipi sung in la kilût diam tina hi mai ahi. Hi chu i hetmil lo dingin doi um ma ma zing ahi. A buai ding long hilo, nang. Gen tam ngailo in chu a kichian ma ma zing hi. Tuipi sung khelût diam, ahiloleh ei chu i kiphelsua diam khat hung suak ding ahi ziakin a buai chu ei hi ding ihi ahi. Hâtlo ka hi, thagau lam in le hâtlo ka hi, kei le hâtlo ka hi, pastor khat ka hi, hile le hâtlo ka hi. Hile le kochuamte haw in maw, ei en ton leu chin ka nuam ahi. Bang ah lei et ton ding? Bible sim ate ei en ton unlang, ni khat ah a tawm pen ah Bible bung kâl guk bêk sim ding, maw, pauchapnate dâkkâl khat bêk Pathian tawh kihona mat ding, ahiloleh thilpiak ate en ton tau chu ka ti nuam ahi. Hâtlo leng le zia cheng bêk chu nei en ton unlang, zia cheng bêk chu kochuam mipite'n sêmkhawm le hin u, bang he a nop lona di, bang he kituak lona ding u? Tu'in i kituak puau ka ti nai puai. Bang he zia sâng a nop zawk lona ding? A nop zaw ding hawl chiat, a nop zaw ding doi chiat i hi ua. Zia cheng bêk ah chun ki en ton hitin u, zia cheng bêk ah chun kitaisiak le hin u, kua he ei eng lo di? Maw, zia cheng chu bawl phot phot le hin u, kua he ei eng lo di? Zia cheng chu bawl phot phot le i kipawlkhawmnate hung nuam intin, evangelism mite kiang ah chanchinpha gen chule a ga hung suang intin, zia tak chuleh hukdam i hinau sêm bukimte chu hi ding i hiu ahi, ti i hetmil lo ding uh ahi. Pauchapnate, Bible simnate, Pathian kiang ah thilpiak piaknate haw hi hukdam hina sep bukimna ahi ti i hetmil lo ding uh ahi. Tunin i kum thupiu a hoi a, a hoi talua, i sepdaw lo diu ka lau a ka gen ahi. I sepdaw theina ding ua chun bang hem khat haksa tak mai a pan la va lâk a, haksa tak mai a thisan pawt zen a pan la va lâk a hem ahiloleh, bang hem ti khat genthei tak mai la va um sese ngai hilo ahi. Zia hukdam hina sep bukimna ding ah chun tua gen pathumte bep chung sêm phot phot le chin aw, sêm bukim tham ding hiu. Kipawlkhawmnate hung nop intin, chanchinpha gennate haw chu hung um intin, zia tak chuleh hukdam hina sêm bukim, kochuam kipâk, kochuam khangto mite etton ta, ziate chu hung kihi ding ahi. Kochuam mipite haw zosia bawl ding ahi. A diak in khanglai lam hitaleh, nupi lam hitaleh, kochuampi lam hitaleh, hotute'n pan phot phot leu hin, a dangte'n le hung enton unlang hileh, nuam teitei ding, kipâk teitei ding i hiu ahi. Zia chu hukdam hina sep bukimna chu ahi ti kha i hetmil lo kei ding ahi. Kochuam hat theina ding leh dam theina ding ah chun pathum bep i vak gen a. Zia cheng thum hi i zui lo, i bawl lo ahi chun, eima ah le lungoina taktak, kipâkna taktak um theilo ahi. Nang pakhat ah chu hat a hat zing, a dang bangma la bawl lo ahileh, nang hatna kha mite bawl lo mu la tin, demsian la tin, ma, nang hatna pen a kha mite bawl lo kha mu la tin, demsian la tin, gensian la tin, Pathian na hilo in Setan matchâk hi khâk thei ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. A fel ma mate chun a fel lote fel lona kha i mu a, i gensiat, i demsiat tak leh i felna kha Pathian in a matchâk lam hilo in Setan matchâk a hung pang thei. Thawlawm piak fel ma ma tawh i thawlawm piak ah i kisuanpi phat leh pelote mu thei ah i gensiat tak leh i thawlawm piak kha Pathian pâkna lam hilo, Setan in matchâk a mang thei. Pauchapna hat ma mate'n Bible sim lo leh thawlawm pelote haw, mu phalo pauchap lote i mu tak leh kigensia, kidemsia ding tak chuleh Pathian matchâk hilo, Setan matchâk kihi thei. A leng ah zia gual chu ahi ziakin, khat a hat a hat zing a dang bawl lo kiti chu hukdamna sêm bukim hilo ahi. Ziak a chun a kiton vek ngai ahi. Hukdam la hinau chu sêm bukim tau in a ti chu i Bible in. Bukim a ti a chun khat a hat a hat zing a dang bawl lo kiti chu bukim lo. I Bible i thupiu tawh kituak lo hi ding ahi. Ziaziak a chun hun zosia ni ti hi puai. Eima lam ah kiphut tawk tiang ah khan i sep ding dawl tiang tak kha sêm le hin, tu'hileh sêm gual in kingai hitiu. Hilele, hukdam hina sêm bukim zo in la kigel em ti leng, lochal man a hem ahiloleh thangtawm man hem ah i ti ngam le ki um mai thei. Hilele lunggil tak ah chu sêm bukim zo kigel tak tak hi ki um lo mai thei ahi. Ziaziak a chun tukum thak a kipat a hin pan la thak hitiu. Pan la thak hitiu. Hukdam la hinau chu sêm un, sêmdok un a ti zing ahi pua. Sêm bukim tau in. Bukim a ti kha poimaw ma ma zing ahi. Hukdamna bukim theina ding ah chun pauchapnate, Bible simte, Pathian tawh kipawlkhawmnate, thilpiak ate, chanchinpha genna ate, i pankhawm kha, i panlâkna kha hukdamna sep bukimna hi pan ahi. Tuni'n ei un bang bang i sêm uh e? Kipawlkhawmna Pathian ni leh pang, thilpiak le a châng leh pia, a châng leh pauchap, a bukim ahi na em? Bukim i sa na vem? Ti kha eima chiat kidong hitin. Pathian in ei matchâk nuam lai ah, Pathian matchâk hi zaw lo a, eima hâtna, eima bawlzaw pen kha nasa tak mai ah chiapi ah, a bawlzo lote gensiat khâk, demsiat khâk, zia kha Pathian matchâk hilo ah Setan sawlchâk, Setan matchâk hi khâk theina ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Kum 2023 â ding ah i kum thupi uh kei â ding ka gen masat penna ahi. Poimaw ka sak bêk ziakin, thugen thiamlo ka hi ziakin, ngainop um dingin le ka gendok thei pua. Hilele poimaw ahi ziakin ka gen ahi zaw ahi. Ziak a chun khat le khat kikalnate, ahiloleh khat le khat kidemtuanate, kigensiatnate, kiengsiatnate kha pai in, hukdam cha i hinau kha sep bukim go chiat leu hin, a kipâk ding chu zia sep bukim gote leh sêm bukim theite kha a kipâk ding pente kihi ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Kochuam sung ah pauchapna le kochuam â ding le nei kha bêk set lo, thilpiak haw le a diak ah Pathian chanvote haw le pe kha lo, ahiloleh Pathian min a kipawlkhawmnate haw le doi gual tak ah pang lo, Bible le sim kha bêk set lo, kochuam ah le va kihahel bêk set lo, ahi vang ah kei thu chia leh, kei ti dan hileh ti sekte haw kha dik lo ahi. Zia tite chule kingaitua det det leng dik kisa diak lo ding kihi ahi. Ziak ah chun Khristian khat i hi ziak ah chun zia gual chu bawl ngai lo ahi. Pathian chate um ding dan zia gual chu hilo ahi. Zia gualte ah chun pang phot phot in, thilpiak ate, pauchapnate, kipawlkhawmnate hapi pangkhawm phot phot in, Pathian thute sim tam phot phot le hin, kei ti dan hileh, kei ti gual hi mawng leh ti kha um theilo ahi, Pathian chate kipawlkhawmna chu. Ziaziak ah chun hukdam hina sêmdok ding bep hilo, sêm bukim ding ah chialte i hi ziak un kingaitua thak thak leng nop um ahi. Lau leh kithing kawm in, lau leh kithing pum in a ti hi nalai a, Pathian chate umchan thaw ka hi na em? Ahiloleh keipi hi Pathian chate umchan thaw hi zaw lo a, Setan matchâk ka hi kha em? Zia kha ahi i lau ding chu. Ka ti danpi hi, ka gêl dan hi, ka gen dan hi, ka umchan hi hukdamna sêm bukim gua ka hi na em? Ahiloleh Setan in ei sawlchâk, Setan in ei la matchâk khâk ka hi ta em? Ti tiang kha ki et a, zia chu hi khâk ding, lau leh kithing kawm ah hukdam cha hina sêmdok ding khan ei chial ei ti ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Zia gualte hi mimal tin in pan i hung lâk ua, mimal tin in Pathian cha piangthak cha i hinau sepdok i guat tak ua leh, kipawlkhawmnate nop sêm sêm intin, chanchinpha midangte kiang gennate chule hung pung intin ma, mi vangpha, mi kipâkte hi ding ahiu ahi ti i hetmil lo ding ahi. Ziate haw hi um lo ah ma, piangthak hina diktak neilo pi a, hukdam hi nailo pi a, hukdam la hinau sêm bukim tau in ti sep baw khai um khâk ahi chun lungawi thei puai tin, kipâk thei puai tin, tuni kigente le hethiam lo ding ahi. A vêl in hung gen ing ka. I kum thupiu chu hukdam la hinau chu sêm bukim tau in ti ahi. Zia sep bukim theina ding chu tu zingkâl in ka gen a. Piangthak lopi, hukdam hi nailopi, zia chu sep bukim gua i um kha kha khâk uh hi chun lungawi thei puai tin u, tu zingkâl kigen le hethiam puai tin, kipâkna nei theilo ding i hiu ahi ti i kihetmil lo ding ahi. Midangte awimaw hi, hotute dem hitin, ma, midangte haw dêkna'n pan la hitin, ziate haw chu hukdam lote umchan ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. La ngaituana, ka ngaituanate haw, ka holimnate haw, ka panlâk dan, i panlâk dante haw hi kochuam demna lam ahi kha em? Kochuam khantona ding lam pang ahi na em? Zia khan piangthak cha i hi le hilo a gen chian thei ahi. Piangthak lopi a gunchu tak mai a Pathian nasêm gual ah kigin, kigel a, lungthim panna tawh ha pan a pang a, mite awimawna, demna tawh ha pan a pan khâk thei ahi. Zia chu thil khawk ma ma zia. Ei â ding ah, zia bawlte â ding ah chu vangsiatna, kochuamte â ding le vangsiatna ahi. Khuti um khâk ahi chun diklo ding ahi. Example dingin Saul chanchin gen leu hin, Sawlchâk Paul kitipa min masa kha Saul ahi. Pathian nasêm in a kingai a, Pathian doi gual nasêm in a kingai a, thiampu lian kiang in Khristian kitite zosia mat theina ding, suangkul a khum theina ding khop in thuneina, power a va la. Ama chu Pathian nasêm, Pathian doi gual tak bawl in a kigel a. Hilele, Saul, Saul, nang in bang a ti ei sugenthei la hem ti kha i Lalpa Jesu Khrista ahi. Theitawp sua a hetna, a hâtna zosia tawh Pathian nasêm ah kigel a pan lai ah khan i Lalpa Jesu Khrista dotu a la hi kha thei ahi. Zia gual chu kochuamte lak ah in um kha thei ahi. Kochuam veina ma ma zing, pawtna ma ma zing ah kigel, hukdam hina sep bukim ding gua ahi vang a, lungawi theilo, kipâk theilo. Paul, Saul chule zia gual tawhbang ah chu a sep lai ah chun lungawina, kipâkna nei thei pua. A tawpkhawk ding, a theitawp sua a tawpkhawk ding, a sêmdok ding ah a kisak lai ah chun Damaska khaw kiang in vâk in a sal pai. Zia chun turning, repent, upside down kha hung nei ngal a, a hinkhua hung kisâng ahi ti kha i mu ahi. A min nasan a hung kisâng ahi kha. Suapite haw, eima chiat kingaitua thak i ti. Tuni'n i hindante, nang la hiti, nang la khati ti chuam ding ka nei puai. Hileh eima chiat i kihe ahi. Thupuan bung 3-na châng 3-na i simna chun, la thil mu dan leh het dante kha he zing in, Chanchinpha kigente haw, i Lalpa Jesu Khrista'n kumtuang â ding ei kitat, ei tat dan i gente haw, a lim mawngmawng i ette haw, seminary neinau i gen tam pen uh leh i mu tam pente haw kha he zing in. A ban ah chun bang a gen e? Het zing ding bep pua, vop pha'n la. Zia kha ei tatna he chian ah, he zing ah vop phat ding ahi nalai a. A ban a gen zom chu bang? La lung hung hei ta. Tuni'n i chia dan, i thilbawl dante a dik lo ahi chun, lunghei dingin, lunghei i ti tak leh vak kisik mai mai hilo, khatvei kha i gen zo tai maw. I malam sotna, i tup i ngimteu kha a kisâng ding ahi ti kha i gensau ahi. Saul chu vâk in a salpai a. Zia chun Khristiante man ding ah, sugenthei ding ah chiapa chu Khristiante panpitu dingin a kisâng chet ahi. Tuni nang leh kei kisâng bêk lo khat ah i um leh chu a dik nailo ahi tina hi ding ahi. Zia kha chun a kisâng chet kha poimaw ahi. Zia kha chun hukdam hina sep bukim theina ding ah chun chanchinpha i hette haw kha het zing a ngai a, zia chu vop phat a ngai a, zia chu i lunghei ding i Bible in ei gen ahi. A tawpna chun, la kiven lo chun gucha gual in hung ing ka tin, bangtik hun ah ka hun phawn ding helo la hi, a ti. Zia tak ah gucha gual ah hung ing ka tin a ti pen hi rapture ah a hungna ding thu ahi pua. Khristian khat hukdam hina sêm bukim lote haw chung ah chu bangtik hun in zia Khristian hing zing laite chung ah chun Pathian in thil a hung bawl diam, gawtna a hem bang hem khat a hung tunsak diam ti chu gucha gual a hung, a tung ding hun hetlo a tina ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Ziak ah chun tukum 2023 i kum thupiu, hukdam la hinau sêm bukim tau in kiti hi hoi ma ma siang. Hun nunung lam ah kochuamte tup ding mawng ah ka gen. Kochuamte'n thupi i nei ding uh hi a kipâk um tak zet a. Zia sêm bukim thei ding leh sêmdok bukim thei ding ah chu pan i lâk theina ding un poimaw i sak ding pani pathum bep i gen a. Ziate haw chu i sep ahi chun a maban kha a um ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Ziak ah chun hukdamna sêm bukim thei dingin a thu i genteu kipan i chan ding chiat un malei sawmpiak ta inla, i chan chun hung gen ke ka kipâk e.